Peyğemberho ra hikâyeyi. In hikaye e Adem ve e Havva başlamış be biran. İşun be Xuda ne, be şeytun güç doştun. İşun itoysizi soxtun ve vaçininiş insana be Xuda birən mükəmmələ münasibəti burrabı. Sıftı günah soxta və günah nəticə birəmirdənə dodmuş soxta işun bu. İşun dora vəlgi eybixşdana bidə duran çalış soxtun. Amma Xuda əzim də duran razı nəmund. Bücəyu işuna heyvuna əpisti birə olətə vodədo. İşuna ebişuna bidə duran Xuda xiştəni sıftoyun qurbuna vurd. Adəm və Həvva tuto kikibı, Qabil və Habil. Qabil ərəsində məhsul xışdan be Xuda qurbun vurd. Habil isə heyvun qurbun vurd. Ürə xun ürə do. Xuda Habilə qurbun ilə qəbul sox. Qabil isə qurbun ilə qəbul nə sox. Beti, be görə ki, günah mırdan tələb soxdan. İmunə əxuda cura soxdan. Və in, bu həyat ödəmiş biləniyi. Əqəlpi Qabil Habilə kişt və oləmə kələporçə ilə bətorikəra səlodu. Səd solhə əzü bəhdo vəziyyət on qədər xərab bu ki, Xuda güfti. Bəri xoru bez istən heç kəsi loyiq nisti. Nuh və ürə oilə başqa. Xuda və Nuh kələ gəmi be roz soxdan və inə soxta in xəbərə be vəz soxdan qiyezə. Bə günaha görə mühakimə nəzdik bə bilən. Xilas birə Xudora rahirə be qəbul soxdan ancaq yer ahı isti. Gəmi. İşun və Nuh Xandistan birun və bəara beşdən birun. Əhava voruş voruz. Bə nigiluha öhə coşmuş bu. İnsanha isə ben hözür nə birun. Daşqın hər yer insan ilə, heyvun ilə keçd. Dünya be günahı xışdan görə məhv bu. Ancaq Nuh ürə oyleyi və Xudara bəgəmi vorda heyvunha xilos birun. Bəhdo imona dədeyi İbrahim mo. Xuda ba güfti ki, kükdürə vəifdə bə küh qurbun biyorni. İbrahim əzin əmir dilxor bu. Əmma ü bə Xuda itaət soxd. Ü və əməl xışdan iman xışdana sübut soxd və kük xışdana bə küh moriya bərd. Əmma İbrahim kük xışdana qurbun doran xostəni Xuda ürə pöyün və kükrə bə əvəzi ye heyvun fırso. Həmin heyvun ürə kükrə cun ilə varason. Ürə əvəz sox, büsə vogərdun. Bə xun görə xun, bə həyat görə həyat. Əzin hadisə 400 sol girəşdi və Xuda Musara fırso ki, İsrailə xəlqirə əmisir dəronna. Misirə podşahı Firon ven roziləşmiş nəbi və voçininiş Xuda ürə və dəh bəlo cəzaləndirmiş sox. Axırıncı cəza birə Xuda bə hər oyleyi zəndə birə əvvəlin kükə keçdən görə mirdərə mələkirə fırso. Əmma bə xalq əmr soxta birə ki, verərə qurbun irə biyonni və ürə xun irə dərə bayon taxtı dəsöyü. Xuna bədirəni mələk bastan bi ki, bədarun birə elha qurbina və vasitə cun xışdanona varasundond. Təfavüti nisti, Yahudi yo Misirliyi, qul yo azod. Xudora əmr rəbbü əməl musoxtunsa, işuna övlodşun xilos ümbüst. Un şö hər çiyə Musara vəsə peyğəmbəri soxteyi sərzə. Və Misirə əmmə xokirə bö və vasitə qurbun Xudora mərhəmət ilə qəbul nə soxta hər ailə bö ye fəryod. Yeqəş bəhdo Musa bə xalq Tövratdo. Bərə xalqə günahı ilə beyətdə duran Xuda ye ayinə cürə sox. Günah ilə və eyb ilə heyvina bisəri be girəşdən görə dəsi xışdanona heyvina bisəri noharan birund. Bəhdə heyvan qurbun vorda bəbirən bı. Ürə xuni dəkərdə bəbirən bı. Və voçininiş insana günahı dədora bəbirən bı. Padşah Davud və peyğəmbərho Musara bə Tövrat əməl soxdan birun. Əmma təəccüb soxdan birun. Heyvunha rə xuni insana günah ilə mudunumu dədoran. Yoxsa inha gələcək nuşun dora işorə və rəmzhoyi. Mura birəni padşah Məsihə be Borey Davud peyğəmbəri soxdan bı. Ü padşah Davuda ənəsli hökmranı soxta görə yek isə boşu. همیش رحملیه دل بو مالک بیره təvazökara insan başı. İn Məsih günahsız, kamil, qüsursuz, təqsirsiz başı. Ü əzab keçirə səmiri və layiqliyə qurbun səbaşı. Ü kələhə qurbun səbaşı. İsa gedin abı bə dünya mu. Bə görə ki, beytü yofta nəbi. Ü əbakirə pok zəndəbi. Padşah Davuda ənəsli. Padşah başı seş کسیب. کسیبدی هتبون‌های و اشک بیرورلی منوتیم‌ها و کرپه به سزده ساختند مورند. ایشون شهادت ساختند که او بیازی و دوره بیره həmin morani birə Məsihiyəyi. İsa məhəbbət, həqiqət, sülh, həlim birənə bəborə və soxtanbı. Ü sodə ye dülgəribı, əmmo ye pərlədə filosofibı. Ü külli ixtiyara bü birə məhəbbət ki oyunhora fikir soxta dindor dırvahara ifşa soxtanbı. Əmmo ürə kosib, sodə, tövbə soxta günahkarha xostanbı. Ü kar, kür, şikəst və becin giriftəgörhara bü şəfa doranbı. Ü hətta mırdahara əsər bənük və həyat vogərdundanbı. Xunasüzə insan, sərgərdənə müəllim. Xudora xostagörünə tam bula həyat bezistən yeni gücübü. İsa hətta küllü ixtiyara xıştana dədiq yezəranbı və bəşəriyyət nuşundu ki, küllü ixtiyar üşuna vəsə dədə xostən. خدا و انسانها خشتنه واسه اولادهای رفتار خواستن بسازه. اما یه پرابلمه bu. ایشون hələ günahkar birun. Xudosa müqəddəsi. Əsər süfdə Adəm və Evdə bəşərə günahı insanlara Xuda duru sox. İsa Məsih isə işuna püsə be vəgərdən çı soxdan gərək birənirə bastan bu. Vəftizçi Yahya İsora bəborə peyğəmbəri soxda güftərə bu. اینه دنیا را گناه‌های را بسر خشتن و افته خدا را گزویه. عیسی مسیح به و چیره به کلا قربون ببیرن و چیره به. هیچ محل گناه نساخته به. او مقدس، پاک، کامل و گناه عوض را بدارن لایق به. تقصیرکارها را بجای گناهسız، گناهکار بجای رفته یه مقدس کسی به. Ü inə bedədə xışdan soxd. İnsana günah ilə bəəvəzi böydəmiş soxdan. İşuna günaha əkələyiyi bevarasundan və odəmə və küllü ixtiyar bir soxda kamilə əlaqərə peşun bevogardundan. İsa xudora dədə xışdana və ürəvdəyi bəçarmıq mird. Peyğəmbərhora növüşdə ilə icra soxda xuda İsora fırso ki, İsa və xuda itaətli birə, dünyora, mənə və tıra, günahımına bəsər xışdan və evdə xudora qozuyu başı. Əmmo ü, voçinin vəsinə güfti. Sərimci ruz, xuda İsa Məsihə və iman soxta görünə bü, çınən vəd soxta bı, zində soxt ki, işun bə əbədi həyat yerəhiş, zəndə boşun. Əzim bəhdu İsa bəşagirdha xışdan yerahiş bə vəgəşdən sıxan dorabı. Ancaq bendənə vəsə hakim və vəsə padşah. Məsih Xuda bə insanha dora bəxşişi ki, işun günahı xışdanuna və darun nəmiri və Xuda cura nəbaşı. İnsanha İsa ra qurbuni ra qəbul soxta və Xuda kamil münasibətهای əsər bənük dunun bərpa birən. Əmmo vəsə bəxşişi ürətə qəbul nəsözی, ü ənti nəbəbiran.